posachedwa tikupasirani zimene Malawi First komanso bungwe la Amalawi akambirana masana pano ku Lilongwe pamene anali ndi press briefing yokhudza kukwera kwa zinthu makamaka achina Kalindo ndi gulu lawo la Malawi First akufuna achite ma demonstration Mawa, ndipo umu ndi mmene wafotokozera president wa Malawi First Kalindo pazokhudza mademo a Mawa komanso mgwirizano wawo ndi Amalawi padakali pano. Inonse amene muli mu msonkhano uno komanso ena onse amene mukutionera kuzera pa kanema, tabwera pano ndi cholinga chokuti tikufotokozereni zomwe ife Amalawi Revenue Authority mogwirizana ndi a business komanso Amalawi First zimene takhala kukambirana ndi zimene tagwirizana. Ndiye mwina tisanayambe zonse ndipemphe kuti anzanga amene ndinawo kusogolo kuno azitchule zina. Poyamba ineyo ndine Steve Kapoloma kuchokera ku Malawi Revenue Authority. Ine ndi Kalindo, president wa Malawi First, the people first. Owen Pero, amene ndikuyimira Onse a business. Zikomo kwambiri. Mwina tafika bwanji pano kufika mpaka na pamene tilipa. Poyamba timafuna kusimikizireni kuti takhala ndi meeting yomwe inachitika zulo mogwirizana ndi a DC abwanamkubwa a mzinda uno wa Lilongwe, ndipo meeting imeneyo titakhala nayo abwanamkubwa anatipempha kuti inu AMRA bwanji mukhale pansi ndi Amalawi First kuti muone kuti kodi pamene pachoka nyanga ndi pati. Ndi lero kuyambira chakumamawa kuno takhala tili limodzi kukambirana zinthu zosiyanasiyana zoonesesa kuti tigwirizane timvane, ndipo posakhalisa pano tidzakhala tikuwerenga chikalata chimene tagwirizana tonse limodzi ngati Amalawi. Let me welcome colleagues from all over Malawi, wherever you are. Welcome to this press briefing, which has been organized by the Malawi Revenue Authority, Malawi First, in conjunction with the small business communities in Malawi. This press briefing has been organized to brief you, the members that are in this room, but as well as those that are watching us, on the progress that has been reached between Malawi Revenue Authority, Malawi First, and the small business communities regarding tax stamp. We have had meetings with the District Commissioner for Lilongwe, who summoned us, and during that discussion yesterday, the DC requested us to engage and to engage fruitfully. And this morning we have had meetings to look into this issue of tax stamp, and we are now here to be able to give you the resolutions that have been made in that particular discussion. Nde amene mukutimvera mungotipasa kanthawi pang'ono chifukwa rumu ina imene tikupangira press briefing kuli phokoso, ndi tingwauza anthu ena kuti achepese phokosolo. Zikomo.
ne mwakhala mukudikirira kuti tibwerenso tipepese kuti tinali ndi vuto la phokoso kuchokera ku chipinda china chimene kunonso akukhalako ndi zochitika zawo, koma tamvana nawo kuti atipasa mpata kuti tithe kukulankhulani motero. Now I'm going to read the joint communique between the Malawi Revenue Authority, Malawi First, and the representatives of the small-scale business community. This communique has been dated Tuesday, 17th August 2024 in Lilongwe. 7th August, let me repeat, date is Tuesday, 7th August 2024, Lilongwe, which is today. A joint meeting was convened between the Malawi Revenue Authority, Malawi First, and a representative of the small-scale business community to address challenges faced by the sector in the implementation of tax stamp. The following resolutions were adopted. Number 1, the meeting recognized smuggling as a significant problem impacting small businesses, public health through consumption of smuggled, counterfeit, and hazardous products, and collaborative efforts involving MRA, Malawi First, and businesses and other stakeholders are crucial in combating this challenge. Number 2, the role of tax stamp should be limited to identifying goods that have been cleared through customs and meet the quality standards. Their application should be restricted to specified excisable goods and should not impose undue burden on small-scale businesses in terms of cost and administrative complexities. Number 3, that all small businesses under the simplified trade regime will only be allowed to affix tax stamp until all administrative concerns have been addressed by MRA. Number 4, a meeting should be convened between the Ministry of Finance and all concerned parties to discuss policy issues related to tax stamp implementation. And finally, that in light of the agreement reached, the planned demonstrations to MRA regarding implementation of tax stamp are hereby called off. However, if these resolutions are not upheld, then the right to protest is reserved. The parties to the communique commit to working together to implement these resolutions and address the challenges by the small-scale business community in the implementation of tax stamp. And this communique has been signed by the President of Malawi First, Mr. Kalindo, Owen Bell, the representative of all small-scale businesses in Malawi, and myself representing the Malawi Revenue Authority. Amainda abambo, mundilole kuti tifotokoze chimene tagwirizana pa mkumano komanso zokambirana zimene zakhala zikuchitika kuyambira mamawa kufika mpaka nthawi ino. Nde ife ngati MRA komanso Amalawi First komanso a business tagwirizana zinthu izi ndipo zalembedwa motere. Chikalatachi chalembedwa lero lachiwiri pa 7 August 2024 kuno ku Lilongwe. Meeting yomwe inachitika pakati pa bungwe la Malawi Revenue Authority, bungwe la Malawi First komanso oyimira ama business ang'ono kukambirana za mavuto amene anthu akukumana nawo pa nkhani ya tax stamp. Ndipo izi ndi zimene tagwirizana. Number 1, kuti nchitidwe wozembesa katundu mziko muno ndi chitidwe woyipa kwambiri, omwe ukupangisa kuti ama business ang'ono aziponderezedwa pansi, komanso kuti anthu Malawi muno azigwirisa ntchito kapena kugwirisa kutenga zinthu zokuti zikhoza kuononga miyoyo yawo. Pa Chingerezi tikunena kuti counterfeit komanso hazardous products. Ndipo pofuna kuthana ndi nchitidwe wa smuggling wozembesa katundu, pakufunika mgwirizano wa mphamvu pakati pa bungwe la MRA, Amalawi First, a business ang'ono komanso ndi anthu ena kuti vuto limeneli tithane nalo. Chachiwiri, kuti ntchito ya tax stamp ikhale ngati chizindikiro chokuti munthu amene wabwera pa boda wapitika msonkho azikhala ndi stamp.
ndicho linga chokuti wina aliyense amene sanazere pa boda osapereka stamp aziziwika. Tanthauza kuti stamp chikhale chizindikiro chokuti munthu ndi wokhulupirika, ndi mbado ya nziko muno, ndi wa business ndipo wakhulupirika pa msonkho. Ndicho linga chokuti anthu amene akuyenda zamadulira amene wowo akhale kuti aziwika ndipo akukhawulisidwa posata malamulo. Ndipo pa stamp chisakhale chipinjo kwa ma business ang'ono momwe kuti azipita patsogolo azipezeka soto akulowa pansi. Ayi, ndipo zimenezi zikuyenera kuti zikhale motero. Tax stamp ithandize business ang'ono kupita patsogolo chifukwa ithese smuggling, kuti ama business apeze mtendere pa ma business awo. Chachitatu, kuti ama business ang'ono amene ali pa simplified trade regime amene wawa azayamba kudula msonkho ndi kumayika pa mastamp, mavuto awo onse amene akhala kuti pasa ife ya MRA tikakhala kuti taunika ndipo tapanga address kapena kuti tasolve mavuto awo onse. Number 4, pakufunika kuti pakhale meeting pakati pa unduna wa za chuma ndi onse amene akukhuzidwa ndi tax stamps kuti akaone zina ndi zina za mmene malamulo a tax stamp alili, pa Chingerezi tikuti policy issues, kuti akaone zimenezo ndicholinga kuti zikonzedwe. Ndipo posiriza kuti potengera mgwirizano umene tapangawo ndi kuti ma demonstrations amene anakonzedwa okhuza ma tax stamp opita ku MRA amenewo alephereka kapena kuti sachitika. Koma ngati patapezeke kuti zimene tagwirizanazi zaponderezedwa munjira ina iliyonse, ma demonstration iwo azachitika msogolo muno. Ndipo kalata imeneyi amene asayina ndi a Bon Kalindo omwe ndi a president a Malawi First, a Owen Bero omwe akuyimira ama business ang'ono Malawi muno, ndi ineyo Stephen Kapoloma kuyimira bungwe la Malawi Revenue Authority. Pamenepa ndiye pamene kalata yathu yathera, koma mundilole kuti ndipereke mwayi kwa Bon Kalindo amene ali a president a Malawi First kuti apereke ndemanga. Tikatero tizaperekanso mwayi kwa oyimira business ang'ono kuti atilankhule, kenako tizatenga mwina mafunso ochepa chabe, kenako nkutseka msonkhano wathu. Zikomo kwambiri. Thank you very much, members of the press. Thank you very much, members of the press, ladies and gentlemen. Just to add to what Steve has said, this is exactly what we have agreed this morning. And as Malawi First, we are equally happy with the steps taken. And this is the right direction towards having a better Malawi. We should thank MRA for taking heed of the people's concerns, because this is the Malawi that we have, and if Malawians are suffering, authorities must listen. So we want to thank MRA for taking heed, for listening to the suffering. We will be going home a happy group because of what has happened today. And I just want to stress on the demos. We have cancelled going to MRA. Remember, we had a number of issues that are affecting Malawians, issues to do with the NRB, issues to do with the arrest by the police, political arrest. So since we had a meeting already in Blantyre, a stakeholder meeting where Blantyre District Council allowed us to go ahead with the demos, I want to announce here that as Malawi First, we'll go ahead with the Blantyre demos. The only change is that we are not going to MRA offices. We'll go to the DC's office to deliver our petition regarding the remaining issues. Ndithokoze kwambiri Steve Kapoloma chifukwa chondipasa mpata umenewu. Zimene alankhula ndi zimene tagwirizana mama wawo, ndipo ife ya Malawi First ndife anthu okondwa kwambiri kunena kuti MRA amvesera kulira kwa Malawi makamaka pa msonkho umene anaukhazikitsa umene ndi uphinja kwambiri a Malawi makamaka a businesses zing'ono. Ife tili okondwera kwambiri kuti MRA amva kulira kwa anthu.
izizi ndi zimene zimafunika Malawi muno. Malawi wathu ndi yemweyi, ndipo ngati anthu akulira akuyenera kuti anthu akuluakulu kumene kumabwana azimva chifukwa ali maudindo awo chifukwa cha ife. Choncho kulira kwa anthu a business kunali kofuula kwambiri poganizira ndi mmene ilili economy ya ziko, komanso kuti misonkho ndi yokwera kwambiri. Choncho andale asakusokonezeni inu a MRA, andale akuyenera kuti azipanga zawo za ndale, inunso muzipanga zanu zotolera makobiri, chifukwa mmayenera muzitolera makobiri amene mapeto ake azathandize ziko lino kugula mankhwala muzipatala, kukonzera misewu, kupanga zofunikira zosiyana-siyana kuti ziko lathu litukuke. Pa ichi ife Amalawi First tizipita ku nyumba tili wokondwa kwambiri. Komanso ndinene kunena kuti ife Amalawi First talepheresa mademo opita ku MRA offices, chifukwa aliko wantongwe ena amene amangomva molakwika ndikumanena kuti mwina ife tadya ndalama. Ife timapanga mademo athu mosatira malamulo a dziko lino, ndipo sitimangopanga mademo chifukwa chongofuna kupanga mademo, koma timabweresa real issues. Apapa tithokoze timu yonse ya Malawi First, komanso inu MRA, komanso a business, kuti titakhala pamodzi tabwera ndi solution imene yokuti iyakomere eni yake opanga business. Koma chifukwa cha ichi nekuti mademo athu alipo, makamaka nali ndi stakeholders meeting imene anatirola. Mwina chimene chingasinthe ndikupita ku MRA, koma tikipitano kwa DC. Akuno kulilongo tawayimisa chifukwa talephera kukhala ndi stakeholders meeting ndi a DC. Sitipanga malamulo mademo mosasatira malamulo. Ichichi a Malawi amene mukutimvera mumve kunena kuti mademo akuplanta alipo Mawa, kaya ena akonza ziwembu kaya sana konze ziwembu, koma mademo alipo chifukwa ndi ufulu wathu okuti tipange zionesero pamene taphinjidwa. Pali maishu ngati a NRB amene akukondera kulemba anthu chanzika ku Central Region, komanso ameke tikuwapempha kuti ayang'anirenso ndondomeko yolembesera anthu amene ali ndi kuthekera kokavota, komanso apolisi asiye nchitidwe omangomanga anthu chisawawa nkhani za ndale, kummanga munthu kunzimba kuzamusiya kuno kulilongwe, kummanga munthu ku Blantyre kupita naye kunzuzu, kummanga munthu kunzuzu kubwera naye kulilongwe. Tikuona ngati mu democracy ndi zinthu zolakwika kwambiri. Choncho mademo alipo pokhapokhapo kunena kuti nawonso apolisi komanso kapena aboma NRB ndi meki achite address ma issues amene, koma tiathokoze Malawi Revenue Authority mwaonesa kuti ndino a Malawi. Zikoma kwambiri. Because of time, I only speak in Chichewa. Choyamba ndifuna ndithokoze kwambiri President Malawi First, komanso ndithokoze MRA chifukwa chotikumbukira kutiitana kuti tikhale limodzi pa mkumano umenewo. Ndikukhulupirira kuti a business anzanga mukudziwa mmene mwina takhala tikuyenda kuti tikafike pa tsiku la leroli. Si zinali zophweka iyayi, ndi chinthu chowawitsa kwambiri, makamaka pa nkhani imene tikukamba yokhuzana ndi ma tax stamps. Timati tikalingalira za mmene fe tikudutsa, makamaka nkhani yokhuzana ma businesses athu, komanso tikaningiranso ndi economy ya dziko mmene ili, ndi kuzabweranso ma tax stamp apena pake timaonabe kuti timapsinjika kwambiri. Komano tiathokoze kwambiri a MRA kuti amva kulira kwathu, komanso amva madandaulo a Malawi. Tikukhulupirira kuti sizinatheretu nkhondo idakalipo, chifukwa ndi mmene yawerengedwera katayi tayimitsana ponna kuti no pano pasofa sitikukhudzana ndi issue ina iliyonse yokhudzana ndi ma tax stamps mpaka napazakhale msonkhano mkumano wapakati pa ife ya business a Malawi First pamodzi ndi aku Ministry of Finance. Ndiye ndikufuna kuti ndiadziwitse anzanga ama businesses amene mukutionera panopa kamene mukutimvera kumene muliko, kunena kuti pa nthawi yatsopano inoyi simukufunsidwa kena kalikonse kokhudzana ndi ma tax stamps. Ngati mukuombola katundu wanu pa boda, ombolani katundu mmene maombolera, tengani katundu wanu muzipita nayo ku nyumba. Musayembekezere wina aliyense kuti akuze ndi katundu imene muombolera chonchi ndiye tsopanono mugule ma tax stamps zimene zokulibe kaye mpaka anatizakumane ndi aku Finance Ministry. Ndikukhulupirira kuti munamva bwinobwino kata amene awerengedwera apapa tikhati ndi makopeza makata amene wawa tizikhati nawo
kuti china chilichonse chomwe chitazachitike chosemphana ndi kalata imene yawerengedwera ndiye kuti tikupita kunsewu. Sikuti tayima kuti kapena tatheratu kuti kunsewu sitipita, komano ngati kalatayi itapezeke kuti yasokonezedwa pena pake ndi ena ake kwina kwake ndiye kuti kunsewu tikupita. Kunsewu kusikuti kapena tikupita kuti ife tikumapita manyado, koma tikupita chifukwa cha mavuto amene tikumana nawo m'Malawi muno. Ndiye tikufuna kuti mavuto amene otonse ngati Amalawi tiakonzere limodzi. Ife tisatsiidwe kumbuyo chifukwa amene tikumakumana ndi zipsinjo ndi ifeyo Amalawi, ife a business ife. Ndiye ndikukudziwitsani Amalawi anzanga, a business anzanga kumene muliko, kaya panopa muli pa boda, kaya muli pafupi mwina kuti mufike pa boda, kaya mukukonzeka zoti mpite mukagule katundu, kagule ndithu katundu mukafika pa boda, wombolani katundu anuyo, koma musagule tax stamp ina iliyonse. Ndi zimene tagwirizana panopa mpaka na tizakhale ndi mkumano kutsogoloko. Tikazakhala ndi mkumano tizakudziwitsaninso kuti panopa tsopano tino pa stage iyi. Kwatsopano mwina ndimire panopa, ndikuthokozeni kwambiri azathu MRA, ndikuthokozeni a Malawi First. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kwa nonse amene muli muno komanso onse amene mukutionera. Umu ndimene takambirana komanso kugwirizanirana pa zimenezi. Chinthu chimodzi chimene chatilumikiza tonse kuposa china chilichonse ndi chokuti kuzembesa katundu mdziko muno ndi chinthu choyipa kwambiri. Ndekhala ndi Malawi First, kaya ndi a business akutsimikiza kuti tikuyenera kuti tithane ndi vuto la smuggling mdziko munomo. Ndipo tax stamp ndi chida chimene chaoneka kuti chitithandiza kuti tithese vuto limeneli. Zongofunika ndizokuti tonse tigwirane manja poonetsetsa kuti tax stamp yakhazikika ndipo ikugwira ntchito yake yoyenera mdziko muno, kuti amene azidandaula akhale smuggler. Chifukwa meeting yathu ya lero yatsindika kuti palibe ndi mmodzi yemwe amene akupanga support smuggler. Kaya Malawi First, kaya ife, kaya business, palibe amene akupanga support smuggler. Ndipo zimenezo ndi zimene tagwirizana tionesesa kuti smuggler asapeze mpata, chifukwa smuggler ndi amene akupangisa kuti wina aliyense azidandaula. Mwina padakali pano titenga mwina mafunso okwana 5, tikateno titseka msonkhano wathu. Ngati pali mafunso kuchokera kwa tolankhani amene ali muno, tikhoza kupereka mwayi umenewo. Zikomo. Ndikuona kuti pali mkono mmodzi mwina mukhoza kufika ndikutenga microphone kuti kapena pali ngati pali microphone ena, wa microphone ena ali apa. Fikani kuti mufunse funso lanu mbali zauku. Muimepo kuti mwina amene akuoneranso azikuonera. Joseph Mazizi, Capital FM. Nimafuna kungodziwa kuti kweni pamene panali kusamvana ndi pati pamene mwapakonzapo, pamene simmamvana pokhudzana ndi tax stamp imeneyi. Zikomo kwambiri. Titengenso mwina funso lina ngati lilipo. Timve. Dzina langa ndine Timothy Chifungo, Radio ABC. Nimafuna ndifunse kuti popeza mgwirizano mwanena kuti ukugwirizana ndi committee ya ku Ministry of Finance, tiyembekezere kuti mkumano wanu ukhalapo liti umenewo kuti mukambirane ndi ku Ministry of Finance. Yabwino. Zikomo, ine dzina langa ndi Wezigausi, ndachokera ku Times. Funso langa likupita ku MRA. Mwanena kuti msonkho umene wa stamp papa wayimitsidwa kaye. Nimangofuna ndidziwa kuti kodi zimene zizi sizikhuza katoleredwe kanu ka ndalama mdziko muno, chifoti nalembapo stole mbuyo mukunena kuti bungo la MRA silinapange bwino kota ina yake pa nkhani yotolera misonkho, chifukwa dziko lino lilinso ndi zinthu zina zimene zimafunika ndalama monga kugula mankhwala komanso kulowetsa mafuta mdziko muno. Ngati MRA mubalansa bwanji ziwirizi kuti ndalama mutolere zokwanira komanso mwina misonkho imene kunenedwayi kuti yayimitsidwa.
zikomo. Zikomo kwambiri. Ndingoyamba poyamba ndimafuna ndithokoze chifukwa cha mafunso amene mwatifunsa. Funso loyamba nalo kuti kodi pamene simmamvana ndi pati. Mwina sibwino kumafukula kuti kodi anthu koma tiziyang'ana pa chimene tagwirizana, chifukwa chimenecho ndi chimene Amalawi akufuna, osati tiziyang'ana pa chimene simmamvana, chifukwa ndiye kuti tikufuna tikakulise mbuto imene si yofunika, koma zofunika ndi zimene tagwirizana. Ndi chifukwa chake mu community yathu sitinathe nthawi ndi kumakamba kuti timasusana izi iya, koma chimene tikufuna ife tipange focus kapena kuti tione tikuyendera limodzi ndi zimene tamvana, chifukwa tonse ndife Amalawi. Funso lachiwiri muna ndiyambe kale lachitatuli kuti kodi mwagwirizana kuti mwagwirizana bwanji zokhuza za mastamp. Ndimafuna ndinene izi kuti pamene tikupanga implement tax stamp pamakhala zinthu ndi zina zotumphuka zimene zimakhalapo, zimene zili za administrative in nature. Ndi mmene tawerengera kalata yathu tanena kuti those administrative issues, we as Malawi Revenue Authority, we are committed to resolve them, and we are committed to resolve them. For example, anthu amanena kuti akufuna kuti mastamp azipezeka pa border, osati azikagula ku Lilongwe kapena ku Blantyre kapena ku Mzuzu kokha. Those are administrative issues. So what we are doing is to resolve all administrative issues. In the implementation of tax stamp, we have done the implementation at manufacturing level, we are now at the importers level. Even in those implementation of the manufacturers, we had administrative issues and we were able to resolve them, and the tax stamp is fully operating. So we are also committed to listen to the concerns of the stakeholders and iron out the administrative issues, so that we are able to forge ahead as a community. Remember that the goal of tax stamp is not to penalize or bring penalties to the small scale business. The purpose of the stamp is for smuggling. And we know that once we have started implementing tax stamp at all levels, the smuggler will have no space. And that's our objective. So if we want to address smuggling in this country, we have to deal with the issue of smuggling by the introduction of tax stamp. The issue of meeting the targets. Remember, tax stamp is not a tax. The tax stamp is not a tax. Pachichewa kuti stamp imene yabwera si msonkho wapadera kuti uzikaonjezera pa ndalama zimene timapitisa kuboma imene timatolera. Ayi, ichichi ndi chizindikiro. Ukabwera pa boda walipira msonkho wako, tizika stamp ija pamene pokuti iweyo ndiwe wokhulupirika. Thank you very much for coming and complying with the taxes. Here is a sign kuti ukapita kunjako azikaziwa kuti wewe ndi wokhulupirika, wapereka msonkho. Cholinga ndicho kuti wina amene wazira za madulira akapita ndi product yake, akapita ndi katundu wake pa msika asakagulidwe, chifukwa alibe chizindikiro chokuti munthu uyu ndi wokhulupirika, munthu uyu ndi wokonda dziko lake. So tax stamp si ndalama zimene kuti anthu akumalipira tax stamp ndi cholinga chokuti zipita kuboma. Ayi, tax stamp ndi chizindikiro chokuti wewe walipira msonkho, ndi msonkho ukakuti ukulipirirabe. Sikuti metanena kuti mavuto tikakonza tax stamp akhala anthu akumalipira, sitoleza kuti ndiye kuti tasiya kutolera msonkho. Msonkho wa excise tax ulipobe, ndipo anthu aziperekabe pa boda. Ndimafuna ndikambe zimenezo. Mwina ndiapase enanso kuti alankhule ngati pali zina, ndipase ninu kapenapo bwana Kalindo.
panaliso amandikumbusa panali funso lokuti mu chikalata chathu tanena kuti pakuyenda kukhala mkumano pakati pa Malawi First a business ifa MRA pamodzi ndi unduna wa za chuma. Mkambirano wathu tinaona kuti sibwino kupereka ultimatum fana mafuna date kuti within 10 days within no it is in the interest of the Ministry of Finance kuti tax stamps should be operational and should be operational to assist small business people. That's the objective of the tax stamp, because tax stamp ikubwera ndicho kuti ithandize ama business ang'ono ino mukuziwa kuti business ang'ono amabwera pa border ndikulipira msonkho koma wasimago salipira msonkho ndi uyu amene walipira msonkhoyi ndi uja amene sanalipira onse wakupita kukagulisa malo amozi. Mwachiziwikire ndi chakuti uyuyu amene walipira msonkhoyi sakapeza msika wabwino pamene pachi fa kuyenera kuti agulise mokwera kusiyana ndi wasimagoli. Ndi vuto limene tikuthana nalo ndi limene lolo ndi tikukhulupirira kuti wasimago tikangoti tamutsekera msika ama business ang'ono watsopano akhala kuti apita pamwamba chifukwa market yonse ija imene wasimago panopo akuti nanarapo paja pamene akunjoya apo pa msika paja tikhala kuti tamuchosapo. Ndi kuti business ngati amapita ku Zambia kamodzi pamwezi azipita ka 4 chifukwa amene amapanga naye compete uja walephera kuti akhale ndi product yake pa market paja. Zimenezo ndi zimene tikufuna. Smuggling wina aliyense amene akutimvera pano aziwe kuti zikoli lapita pa step ina sopano. Ife ndi Malawi First ndi small business tagwirizana kuti tikaulise wa smuggling. Ndi ino amene mukutimverana amene mmapanga smuggle nthawi yanu yatha chifukwa ife tagwirizana pano kuti tithane ndi smuggling. Ndipo popanga smuggling ipa tithandize kuti wa small business apite mwamba ndi zimene tagwirizana. Ndiye tikukhulupirira kuti tikafikira unduna wa za chuma ndi maprogramu awo atitana tikhala pansi koma tilibe time frame kuti tapasa anduna kuti within chakuti ayi koma policy imene iyi anayibweresa ndi akunduna finance ndi ali ndi pachingerezi mati huge interest ali ndi kufuna koyenera kuti tikuyenera kuti tikhale tikambirane zimenezi. Zikomo kwambiri. Mwina kungoonjezerapo kunena kuti popeza ife Malawi First timayimirira Malawi ndipo sitimafuna kubisa chinthu. Kunabwera funso lonena kuti kodi pamene mmalimbana ndipati tithokoze kwambiri bwana Kapolo amene ayankhira kunena kuti msonkho umenewu usampange munthu wa business zing'ono kukhala ovutika komanso cholinga cha stamp imene ndikumpangisa smuggler kuti amve peni. Komano zimene zimachitika mbuyo mwapezeka kuti wasimo amene waonesa kuti ndi Malawi wabwinoja wapita pa border ndi amakamugulisanso stamp ija ndiye ife timapempha Malawi First uyu ndi good citizen kuti timukhaulise uyuyu kuti nayeso ayambe kukhala ndi mtima omagwirisa ntchito border akuyenera kuti uyuyu amene wagwirisa ntchito border uja muzimpasa stamp ya ulere chifukwa sangalipire duty ndiye mukamugulisa iso stamp. Timaona ngati ndiye kuti pamene popo ma authorities anachichita overlook chinthu icho ndiye tinangofuna kuti ndiyankhe panepo mongo phera mphongo kunena kuti pamene timalimbana ife ya Malawi First poamenyera Malawi wovutika chifukwa ine ndine president wa anthu osauka ndipo sindingakhale president wa anthu osauka ndikumaonabe anthu akusauka akuzuzidwa ndi MRA kapena ndi boma. Komanso tikuyembekezera kuti a minister a finance akuyenera kuti apange machawi chifukwa tinawo nkhani zambiri zokuti tizawauze ife anthu osauka makamaka a business. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti pamenepa ndi pa nsiriziro pa zokambirana zathu koma tisanasirize kwenikweni ndimafuna ndi apasa mpata a business kuti alankhule mawu osiriza kenako ndapasa president a Malawi First kuti nawo sanene mawu osiriza kenako ndiza manena mawu osiriza ndikuthokozani nonse chifukwa chomvera komanso chifukwa chokhala pamenepo. Mwina tipereke mpata kwa inu poyamba. Ifeyo tu a business kwathu tikuthokoza kwambiri kuna kuti no munaitanitsa mkumano umene kuti kumane tikambirane tione kuti kodi
pamene tingakonze ndi patipo. Tikupemphe naye mwaraye kuti nthawi zonse pakakhala kuti munakana pali vuto muzitipanga engage. Pamakhala nthawi zina mumapezeka kuti mwina mukukonza dongosolo limene likhudza ndife anthu a business komano simukutikhudza simukutifikira kuti ife tidziwe kuti chimene mukukonza ndi chani chokhudzana ndife. Nthawi zina muzititanitsa zinthu zinazi tizikonzera limodzi chifukwa matoti mu umodzi muli mphamvu. Ndiye mukamatisiya kumbuyo inuyo ndikupanga zanu ku maofesiko nkuzangotidzidzimutsa pena pake zimakhanga kuti mwina simukutiwerengera yayi. Komano tikuthokozeni kwambiri kuti leroli munayitanitsa mkumano umenewu chisakhale chiyambi ndi chimaliziro komano chikhale chiyambi komanso tichipitilize kuti tikonze Malawi wathu kuti akhale wabwino. Zikomo kwambiri. Ndimangofuna ndipitirize kuthokoza makamaka ku MRA kunena kuti mwaonesa kuti ndinu atsogoleri amene munalembedwa ntchito ndi cholinga kuti muzitumikira Malawi makamaka osauka. Zimene mwapangazi anthu ena ogwira ntchito za boma ndi mabungwe ena atengerepo phunziro chifukwa pali anthu ena otumbwa kwambiri amene samakhala ngati ndi a Malawi chikhalire cho azibale awo akuzunzika. Ndiye tikupempheni inu amene mukugwira ntchito mboma amene mukutumikira a Malawi kuti mutengere chisanzo chabwino chimene apanga a MRA aoneseratu kunena kuti amva kufuula kwa a Malawi, amva kudandaula kwa a Malawi, atuluka ndi kuyimisa chipinjo chimene chimavuta a Malawiyo. Ndiye sibwino kuti tizigwira ntchito momwe akufuna kuti tizizuzana mu dziko la democracy. Tikupempheni ndithu muzimvera zimene akunena a Malawi. Ena mumadikira kuti pakana tipite ku nsewu ndiye tikapange zionesero kuti mwatumikire a Malawi. Kuli anthu a Malawi akuzunzika kunja uko, ena akutenga zaka 8 asanalandire ndalama yawo ya pension. Ena compensation imene sanalandire, maziphunzitsa akuvutika, manesi akuzunzika. And yet ife tinakhala pa maudindo amenewo kuti tiatumikire a Malawi. Dziko lino ndi lathu, tiyeni tikhale anthu ogwirizana, pakakhala nkhani tizikambirana monga mmene apangira a MRA. Ine ndikunyadireni kwambiri. Komanso ndikuthokozeni inu a business community. Mwaonesa makamaka inu a small scale businesses. Mwaonesa mtima wopanda mantha chifukwa ena amangolirira mmimba koma inu munatuluka noka mavuto ndi amenewa ataona lero zosatira zake ndi zimenezi. A Malawi kunja uko musamaope, dziko lino ndi lathu, ndi la democracy. Pakakhala mavuto phumbukani, tulukani, lirani kuti anthu atsogoleri athu atimvere. Ine makamaka ino akapoloma ndikukuthokozani kwambiri, mwaonesadi kuti ndinu Malawi weniweni pomvera mavuto awo. Musakana mizidwe ndi anthu ena so mukapita uko mukasinthe iyayi. Faji kuli anthu ena akuza kumaka kukochani kuti mwalakwisa simunalakwise, mwapanga the needful zothandiza Malawi anzanu. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Ndimafunanso ndithokoze President a Malawi First, ndithokozenso a President a Small Business Community chifukwa cha mkambisirano umene unalipo kuyambira mamawa kufika pano. Cholinga cha mkumano wathu tinali kuti timvesesane, tiyendere limodzi. Komanso tidziwe kuti kodi mdani wathu ndi ndani. Mdziko muno tagwirizana kuti mdani wathu ndi smuggler amene akubweresa chitukuko pansi, amene akupangisa kuti ma business ang'ono alowe pansi. Mdani wathu si tax stamp ya. Ndani wa business awawa si tax stamp ya. Ndani wa Malawi First si tax stamp ya. Ndani wa Onse ndi smuggler amene amabweresa zinthu zoyipa ndikuzibweresa pa msika, anthu ndikumadya, anthu ndikumaonongeka nawo kumadwala nazo. Amene amabweresa zinthu osapereka msonkho ndikukalowa nazo pa msika, ama business ang'onowa ndikumakanika kuti agulise zinthu zawo pa msika. Tax stamp yabwera kulimbana ndi smuggler kuti tizitha kumuziwa kuti katundu uyu wabwera ndi smuggler, katundu uyu wabwera ndi mzimayi, wabwera ndi mzibambo wokhulupirika, wokonda dziko lake, ndipo tayikapo stamp pa katundu wakepo. Ineyo ndili wokondwa kuti tagwirizana motero kuti tiyendere limodzi, kuti timenye nkhondo ya smuggling chifukwa tax stamp sinabwere kuzaononga ma business ang'ono ayi, yabwera kuzathesa smuggling. Ndipo pamene tikukamba panopo
kwa onse amene ali masmagula ndikukhulupirira kuti akulira chifukwa akuziwa kuti sadaka imene yakhala kumadya nthawi yonse yatha tsopano chifukwa tax stamp izioneseratu kuti katundu uyu ndi wa smago uyu ndipo ife AMRA tizipita pansikapo ndikukalanda katundu wina aliyense amene alibe tax stamp tizipita pele paja kukasesa cholinga ndi chani cholinga ndi chokuti katundu wa ma small business amene akubwera kuchokera kunja munthu uja walipira msonkho amene uja akhale ndi chizindikiro cha tax stamp tikatero ndiye kuti taakonda ama business athu azikhala akusangalala mziko mwawo alipira msonkho akhulupirika katundu wawo akhala ndi tax stamp tikapita pa msika paja tizikampeza kuti tax stamp alipo ndithu komanso tikumbukirani kuti tax stamp iyi kwambiri yakhuza pa mowa sinakhuze pa katundu wina aliyense ya kwa katundu amene ndi wa mowa umene umalowa kwambiri mdziko muno osazera pa boda inu kuti mulowe mu mataunimu muonatu kuti muli maliko shop ambirimbiri kuti mufufuze mowa ngati umene ujawo mowa umene uja sunalipiridwe duty kwina kulikonse mowa umene ujawo wangolowa mdziko muno tsopano mowa umene uja ukuononga moyo anthu amene aja akufunikanso apitenso kuchipatalaso akapezenso mankhwalaso koma alowa nawo katundu uja osalipira msonkho ndife chimene tikufuna ndicho kuti katundu amene akuchokera kunja akhale ndi tax stamp amene azera pa boda ndipo ife tikuziwa kuti azimayi athu amene a business ang'onoang'ono ngati amazera pa boda amalipira msonkho akhale ndi chizindikiro amene chokuti katundu uyu amene iyi ndi wa tax stamp uyu wodzera mchire uyu wodzera zamadulirayi ameneyo akapezeka pansika paja tikamutenge pamene pachapa ndipo tikazamapita kupanga operation imeneyoyo tizatenganso atolankhani ngati muzakhale nafe limodzi kupita kukanchosa pamene chifukwa tikatero ndiye kuti tikukonda dziko lathu tikatero ndiye kuti tikuyika Malawi kuti akhale wapatsogolo osati munthu azipanga zake zofuna yekha choncho ndithokozenso mobwereza kuti tithokoze tonse amene takhala tikukumana pano tagwirizana zimenezi kuti ndi zimene zingatithandize tikuyenera tipite chitsogolo pa nkhani ya ma tax stamp motenomo ndikuthokozeni nonse amene mwakhala mukutionera pa press conference ino kuti zikomo kwambiri chifukwa munali pamenepo. This now marks the end of our press conference. We would like to thank you very much for being there and being able to participate in this critical issue of tax stamp, which is there to fight smuggling, which is there to promote small businesses, which is there to make sure that only legitimate business that come at the border must flourish. Muna ndisindike chifukwa nkhani imene ima ndi mwamo ndiyokuti ama business ang'ono kuti mwaone akhala kupanga business nthawi yaitali sakutukuka amene akatukuka ndi amene akangulisa uti ali ndi katundu wambiri wa smuggling amene akumusunga kumbuyoko ife AMRA tikapita mu shop muja kuti tioneseni makalata amationesa katundu wochepa amene azimayiwa atadusa naye pa boda koma chikhalire chokumbuyoko ali ndi mulumulu kapena miru ya katundu wa smuggling amene amabwera ndiye iye uja mumuona wagula benzi mumuona wagula pajero azigula ngati zizoona koma chifukwa chani azimayi athu kunoko sakutukuka chifukwa chokuti iye uja ndi amene akumauza kuti katundu wanu mukachoka naye ku Zambia ndikugula ndi pa mtengo wakuti inu ndikutiko munthu iweyo ukagulisa chinthu ndazikakuza ndikugula pa mtengo chakuti kwa chifukwa chokuti ali ndi katundu wambiri wa smago amene wazaza ma warehouse mwawo amene aja akupangisa kuti tipezeke kuti zikukanika zokuti azimayi athu azipita pasogolo ife AMRA pobweresa tax stamp tikufuna azimayi athu apite pasogolo ndi business yawo chifukwa tidula pa khosi wasimago uja momwe kuti iye uja azinanala pa nsika azipeza kuti akupeza ma profit ambiri zimeja zilekeke azimayi athu aja azipita kumene kuja azipanga malonda ambiri zimene AMRA ikufuna ndi zimenezozo ndi zimene tagwirizana muno kuti tiyeni tipangeni promote ma small business tax stamp ikhale chida chopanga promote small businesses chikukhaulisa smuggler zikomo kwambiri inalili press briefing ya lero pakati pa Malawi First komanso AMRA makamaka pankhani yosisa misonkho ya zinthu Apon Kalindo anenesa kumtundu wa Malawi kuti mademo omwe atachitike Mawa sakhuza AMRA iwo akupitiriza chiganizo chawo chochita mademo koma osati
kwa anthu ena amene akuona kuti awachitire mademo mukufotokoza kwa